Республикон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй фыст цы пайдагӕнджыты хӕрдзтӕ цӕуынц, уыдоны хӕсты тыххӕй ныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы фембӕлды рӕстӕг бынӕттон хиуынаффӕйады органты разамонджытимӕ. Севкавказ-Энерго-йы директоры хӕстӕххӕстгӕнӕг Андрей Ерешкины ныхӕстӕм гӕсгӕ электрон тыхӕн ацы аз фыст ӕрцыд дыууын милуан сомы фылдӕр. Кӕд ивгъуыд аз 335 милуан сомы уыдысты, уӕд ацы аз та 355 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма Андрей Ерешкин фӕбӕрӕг кодта, январь азы ӕппӕты уӕззаудӕр мӕй кӕй у, уымӕн ӕмӕ дзы электрон тыхӕй фылдӕр спайда кӕнынц. Фаронимӕ абаргӕйӕ ацы аз январы схардз кодтой фӕндзай милуан сомы фылдӕр. Битарты Вячеслав бабар кодта районты разамонджытӕн, цӕмӕй бынӕттон бюджеттӕм ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ бахӕссой. Районты газ ӕмӕ электрон тыхӕн 100%-ӕн куыд фидой, уымӕй уӕлдай ма сын бабар кодта, цы зымӕг ӕрхӕццӕ кӕны, уымӕ ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнын райдайын. Наша задача стопроцентная оплата и за газ, за электроэнергию. По всем направлениям. И по населению, и по ТСО, и по всем остальным направлениям. И, пожалуйста, Ахшарбек Умарович, подготовьте, мы неоднократно говорили, подготовьте да, все необходимые документы для того, чтобы просить федеральный центр о субсидировании тарифной ставки. Ну, то, о чем вы сами предлагали, Майрам Михайлович вот предлагал, для жителей республики, для того, чтобы как-то помочь по оплате. Ӕмбырды ма ныхас кодтой республикӕйы сӕйраг архитекторы службӕ ӕмӕ районты разамынды ӕмгуыстады фарстатыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын бабар кодта ӕнгомӕй кусын ӕмӕ ӕнӕпълан арӕзтӕдтӕ бауромын. Мадзалы архайджытӕ ма дзырдтой телеуынынады ног хуызмӕ рахизыныл. Битарты Вячеслав бабар кодта районты сӕргълӕуджытӕн, цӕмӕй фарстамӕ сӕхӕдӕг кӕсой. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы куыстимӕ цӕрджыты хъӕуы зонгӕ кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав бабар кодта ӕххуысхъуаг бинонтӕн сӕрмагонд нымӕцон уӕлӕфтуантӕ балхӕнын. Ӕххуысхъуаг бинонтӕй хӕхты чи цӕры, уыдонӕн та хъӕудзӕн спутникон комплекттӕ балхӕнын. Республикон республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон нымӕцон телеуынынадмӕ рахиздзӕн ӕртыккӕгӕм июны. Сбӕрӕг кодтой, уӕлӕфтуантӕ балхӕнынӕн ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы бинонты нымӕц дӕр. Суммарно 1868 домовладений на территории республики нуждаются в мерах государственной поддержки для того, чтобы им приобрести цифровую приставку. Средняя стоимость приставки 1000 рублей. Хочется отметить, что в декабре 2018 года подобная приставка стоила где-то 600 рублей. С каждым днем цены повышаются, и чем ближе к дате отключения, тем выше стоимость. По спутниковым комплектам изначально речь шла о 62 домовладениях, но по уточненным данным в зонах неохвата цифровым вещанием их всего 168 домовладений. Цена вопроса для обеспечения нуждающихся и спутниковыми комплектами, и цифровыми приставками суммарно составляет 2 миллиона 876 тысяч рублей.